Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya kessú hotábattára hoiyúm, hás gorí Bangladecór zonogonoré adde Bangladecór focáconoré, ar ziín niki añárar Arkanor mozolum Rohingya koum Bangladecór zobinor mazé sára loiyé goi, iínoré hoité ar fura duniyairé kessú hotábattára hoiyúm taráre loiyóre. Tóile añára e mesejcán fúniyóre hás gorí Bangladecór hókumotoré añí seton gorí diyúm, ekkána gorí seton óibo buli añí acá gorí. Tóile hon hotá buli hoilé yián toó Bangladecór kemor mazé hodún hodún háiyan ókkolé bicí Rohingya koumoré zulum gorédde yián onorá dekór. Ar haneyo fúnor, onorá ye boóut cestha gorór Bangladecór hókumote. Bicí bicí cúkuriya. Ar Rohingya koumoré yián eddúr gorí hefazotor mazé raikkó de yiánor mazé Bangladecór focáconoré hás gorí dónnobad. Yar baade ehón arekkán mamlaré onorá hás gorí Bangladecór kemor mazé ziín niki Nosurulla Dhaháit ek lomborot, dui lomboror mazé Nobi Hosen Dhaháit dui lomboror mazé, tin lomboror mazé Inus, sair lomboror mazé Sobulla Mazi. Tóile endilla endilla hodún ziín niki báiyainde zulum gorér, onorá ekkána gorí hondilla gorí zulum gorédde, añára Rohingya koumoré hondilla gorí dhaháiti gorédde, onorá 1 minit 17 sekend bidiyó gán onorá ekkána gorí kúli só, yar baade añí kessú hotábattára hoiyúm de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Baluhalittú kem 12-r. Aijja 9 tarík, 4 mac, 2019. Añí Bangladecór Faruk Kada bisar didde. 5 tarík, 2 mac, 2019-or mazé Nobi Sinna tará raitiya ostoro laiyóre añár beça Rofikoré logi loi zonor fore, loi zonor fore ítara kol gorí hoódde, tor beçaré 5 lak tiañ diyóre súrai tiyai. Añár 5 lak, añár tiañ, añáttu tiañ nái, añár tiañ zui gorí no fari. Toi 3 din baade hóbor faidde, 3 din baade tor beça mori giyé, beça mori giyé hóbor fai. Toi hóbor fonor baade añí manúic zon loi zai saidde añár beçaré zoñra di félaiye. Zoñra di baade añí manúic zon loi zoñra diyé de ar bicí hoctho diyóre maijjé. Át kaçi félaiye, baade théng haçi félaiye, duwá haçi ekkú mariyóre siri félaiye. Te gola zoñra diyóre siri félaiye. Añí zoñr goré zettót faiyí, Nobi Sinnaré de Inus saloiyóre kol mari mariyóre hoódde, tui zodi honó zagat zodi bisar dodde ói tákile, toré, tor beçaré zeéngorí zoñraiyí, toré yó de tor foicá endilla engoríyoré zoñrai félaiyum. Aró maincé añáre bicí dómki dedde, oinno oinno lombor ókkolóttu, te ítara bóle, ítara dhoóñr goi bóle Nosurulla. E bisargán añí Bangladec sorkaróttu sair, añí ehón gura gura fuain loiyóre rari boni giyói, bicí besahárar mazé, te onorá bisargán gorí diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Rofikor ma, añár Rofikore Nobi Sinna tará raitó dóri nigiyói, ítara añár fuaré zor goré félaiye. Añí yián Bangladec sorkaróttu yián añí bisar sai yián gorí diba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Há, tóile onorá buzí faijjó falla kená? Bidiyó gán onorá deikkó. Tóile bidiyó gán dekíle ze saá tattún uddúa rahámot aái zagói, fet furani aái zagói, gila hoilla fári zaito saá. Rohingya koumoré koume hondilla gorí zulum gorédde yián onoráre yián dahái dibo. Tóile Allar waste hás gorí Bangladecór ziín niki hókumot focácon ókkol asó, endilla endilla obóido manúic ziín asé, iínoré onorá dóriyoré zeddúr niki Bangladecór kanun mozin endilla maçal keisor asámire zeddúr niki sáza diya foré, eddúr sáza diba buli acá gorír. Yar baade ze decór óuk goi, ze honó kiyá óuk goi, ze koum óuk goi, Bangladecór hókumot, musolmani dec, musolmani racthor obóido bebca, ziín niki añára hane fúnir, añáráre hoór. Wai tabletor bebca gorér, hirunor bebca gorér, Ar fensidhailor bebca gorér, endila endila bebcayi ókkol faile onorá direct ke direct koros faiyar dó, zelot uddá no nizaiyó. Ar honó sáza nái, direct goríyoré onorá zeddúrot lot fo, eddúrot ma koros faiyar diyoré céc gorí do. Íba aziya Rohingya koum ók, Bangladecór ók, Musolmanor bútore óile óiye. Tóile yíanor mazé aññí acá gorí de beci beci behétor óibo. Kiyólla, endila oboido bebcar bútottún, oboido hamor bútottún, maçal, zena, suri, dhahaiti, iín beggún oboido bebcar bútottún neeledde. Yíanolla bóli. Tóile mor bazi ól, zedún niki añárar Rohingya koum ókkol asó, añárar mozolum koum ókkol asó, onorá yó fottí ekzone Nosurullah Nobisinna, Inissa, Bulu Mazi, iín beggúnoré onorá ze zentú faro héntu dóriyoré sóiyi detail loiyoré onorá gosái diba bóli Bangladecór hókumotoré yían aññí acá ummid gorír. Onorá zeén gún zai no faror, onorá zeén foicá gorí loiyoré duwa bazar goittó zai no faror, dhahaiti gorér. Tóile endila aró bout bout manúic Bangladecór geramot ziín niki dhahaiti mahaiti gorér, iín ódode ítara cíyar táki gorédde endila dahá zar. Kiyólla, ítara eçé gorí himmot far baáre goittó hotokkón. Yíanolla bóli, hás gorí zedún niki mozolum Rohingyalla Bangladecór midiya ókkole abas tuli tuli hotá hoór, taráre beci beci cúkuriya. Giyói de zindigir mazé zeén niki mozolum koumolla abas tuliyoré, hóbora hóbore tuilló, abas tuli hotá hoiyó. Aró muúntu zindigit ó endila goríyoré abas tuliyoré hotábattára hoibólla Allaye toufik douk. Zedún niki bái ende mozolumolla mehénnot ókkol gorór, iínoré Allaye jonnot nosiyot gorók. Bangladecór hókumote ziyán niki hók bisar asé, hók bisar yían gorí dedde yíanolla Allaye Bangladecór hókumotoré, fottí ekzonoré Allaye sóiyi salamote rakíyoré taráre hefazot goríbolla toufik douk. Tóile añár hóborgán, aziyar hóborgán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aró hóbor zodi muúntu muúntu saité mone hoilé onorá añárar channel oré subscribe goró.